Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna bahan PA Morianta tanggal 10 seh bas tanggal 16 Juli 2022. Si man ogen Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh 17. Temata bersih pusuh i bas erbintuas. Jadi, bersih pusuh nina ada ketulusan, ya. Ketulusan hati, i bas kita erdahin. Jadi, temata jenda ketulusan hati dalam bekerja. Semangatta e la iban-ban gelah ndatken pujin bas jelma si deban, gelah idah kalak mejile, tapi e memang rehna i bas pusuh nari. Semangat bekerja rehna i bas pusuh nari, ketutusen erdahin enda rehna i bas pusuh nari. Tujunna jenda gelah Moria sada, meteh maka ndehara si cerdik bersih pusuhna erdahin ras mejingkat. Jadi, ndehara si cerdik nina enda ndehara si kin memang pentar, ya. Jadi, ndehara si cerdik enda ndehara si idam-idamkan setiap perbulangen bage me iana. Jadi, ndehara si pentar enda bersih pusuhna erdahin. Jadi, ada ketulusan i bas erdahin, bage pe mejingkat. Jadi, mejingkat enda ada semangat, ada tanggung jawab. Maka meteh maka ndehara si pentar enda tulus i bas erdahin, bage pe semangat ia i bas ndahiken dahinna, bertanggung jawab i bas ndahiken dahinna. Si peduaken tujunna, mereken pengangkan ras usihen man anak bas erdahin. Jadi, mungkin kita mulai kitik-kitik nari banci sibereken pengangkan nang dage anak-anakta kerna erdahin me bage, umpamana adina bagi kami erkiteken sekalak pandita, mulai kin kitik-kitik nari, enggo ibereken pengangkan nang dage anak-anak e. Adi muat berkat umpamana pelayanen, rumah kami anakku, aku lawes pelayanen, baba PA Moria, tah baba PA Permata, umpamana. Bage pe, pelayanan-pelayanan si debanna ntah ndahi kalak sakit. Nah, jadi mulai kitik-kitik nari, adina enggo ibuat pustaka e, peran rusur idahna ngoge, maka gundari amin umur 2 tahun pe anak i tengah-tengah jabu enggo tehna, ya, mama amin-amin, bage me iana. Adi enggo rende aku, ikut-ikutna ka rende. Ai, maka adi enggo hari Minggu, idahna nterem jelma ku gereja, ia pe mis ka kurang pedas kapna, adi enggo idahna lit kenca pe kalak gereja bage, adi enggo hari Minggu e, enggo gisa serende-rende gereja, kurang pedas kapna ersikap, sebab engkai, sendah, ku gereja bage. Janah enggo itehna, dahin kamilah selaku pandita, ntah baba PJJ, baba kesimpulen i lebe bagi bas gereja, maka enggo tehna lanai gangguna ku lebe bagi. Jadi, enda me pengangkan si banci ibereken kami man anak i tengah jabu amin gia usiana 2 tahun denga, makana adina muat lawes kami melayani, enda ibereken pengangkan nandangi anak i tengah jabu, jangan menangis ya, ula kam ngandung, mama pelayanan, janah rusurlah. Ibelasken bagelah, kam seorang anak pandita, jadi mama melayani ola ngandung, adi kari ikut pe perpulungen, ola iganggu mama. Puji Tuhan la pernah igangguna aku, pelayanan bagelah. Termasuk i bas baba kesimpulen pe kari bage, labo igangguna, labo ia gejek, labo tarik-tarikna, labo benter-benterkenna buku e lang. Tapi memang dia mengerti bage. Jadi, termasuk pe jenda mereken usihen man anak bas erdahin. Jadi, Anak enda pe inanna ka enggo kita ndahiken dahinta. Umpamana selaku nande kita i rumah, biasana adi pembersih nande e, anak e pe pembersih. Tapi adi nande pe kurang bersihna, anak e pe kurang bersihna. Maka perlu kal kita selaku nande memberikan contoh yang baik nandangi anak-anak. Adi kita pe ridi dua kali sedawari, otomatis anakta pe mejingkat ka nge ridi. Tapi adi kita pe malas ridi, anakta pe malas ka nge, e salah sada contoh bagi. Termasuk pe adi anakta idahna kita rusur ngoge, ia pe lit ka keinginanna untuk ngoge. Aku kuinget nai anak-anak aku, nande, mejingkatlah bagelah ngoge pustaka, rende kor bage. Maka, salah sada motivasingku maka merhat aku jadi sekalak pandita, min gia nande ya hanya orang biasa bagelah. Jadi nora pertua nai telu periode bage nge ngenca selama nande nggeluh. Tapi e me motivasi aku kuidah uga nande tutus ngoge pustaka. Ertoto, muat tunduh e medak pe ertoto. Bas kai-kai pe si terjadi i rumah, tetap ibahan bas toto. Itu memotivasi aku untuk menjadi seorang pandita bage. Jadi, kita pe selaku nande perlu kal kita mereken usihen man anak i bas erdahin, termasuk i bas dahin-dahin rumah. Kuga kita banci ngaturken jabu e ratur bagi ia. Langa adi melket meruda jabu e, anak-anak e pe jadi kalak si meruda ia, sabap anak-anak itu belajar dari kita. Maka bengket kita ku bas ogenta enda ya, Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh 17. Adi sioge enda secara keseluruhen, makana ayat-ayat enda nggambarken kerna ndehara bage pe nande si ideal. Kerina geluhna erpalasken kinihamaten man Dibata, janah kerina si ibelasken i bas ayat enda mungkin labo banci terlakoken sekalak ndehara, bage pe sekalak nande. Tapi sekalak ndehara bage pe sekalak nande banci berusaha guna erkemalangen man Tuhan. Bage pe selaku ndehara, la saja erkemalangen man Tuhan, tapi bertanggung jawab nandangi keluarga pe, janah ngasup ia melayani Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Janah ndehara si cerdik enda pe nggit ia nampati teman-temanna manusia, asa gegeh ras kengasupenna, bage pe arah kai si ibereken Dibata man bana, kerina enda jadi pasu-pasu arah kegeluhenna. Jadi sioge i jenda i bas kitab Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh ku bas ayat 17, enda enggo familiar kal ayat enda, ya, ndehara si cerdik. Andiko seh kal serana muat ndehara si cerdik, firman Tuhan pe ngatakenca seh serana, ya, sebab ndauh kal ia ergan asangken permata si erndirlak. Maka La ia kap penalemen perbulangenna maka sandigan pe la akapna mesera. Ndehara si cerdik, ndehara si mejingkat, ndehara si tutus erdahin, ndehara si semangat erdahin, ndehara si tulus erdahin. La akapna mesera asa ndigan pe. La pernah jahat perbahanenna man perbulangenna, gedang-gedang umurna mehuli perbahanenna nandangi ia. Jadi, enda ningetkenca man banta selaku ndehara, ya, hormatlah kepada perbulangan, perlakukanlah perbulangan itu selalu dengan yang baik-baik, bagelah. Kal kari si rawai rusur si junguti me bage. Tapi i jenda kita erlajar makana ola erbahan jahat man perbulangen. Janah erbintuas. Jadi erbintuas nina enda bekerja. Mau berusaha, apalagi jaman-jaman genduari ya, lanai pe kita umpamana si erbidaga, lanai pe lit inganta bidaga i paja ah, enggo banci rumah nari kita erbidaga. Jadi, selaku ndehara kita, adina secara ekonomi kita masih lemah, ya. Langa adi si enggo berkelimpahan, ya, lanai perdahin, mungkin duduk-duduk saja pe enggo reh senna. Tapi adi secara ekonomi kita masih kekurangan, secara ekonomi kita masih pas-pasan, maka jadilah kita selaku ndehara si kreatif, erbintuas. Mau berusaha, mau bertanggung jawab, ada semangat, tutus i bas ndahiken dahin. Janah i bas ingan si ndauh nari pepulungna nakan bali ras ilakoken kapal dagang. Keke ia ope terang wari, nikapken nakan guna keluargana, jenari iaturkenna pendahin suruh-suruhenna. Enda pengingetkenca man banta maka selaku ndehara ndai, selaku nande, jadi contoh nandangi anak-anak i bas pendahin. Jadi, perbuatan baik yang kita lakukan bage pe si la baik, enda iusih anakta. Maka adi ateta kin anakta enda enggo jadi orang-orang yang baik, perlihatkanlah dari sekarang contoh-contoh yang baik dalam kehidupan kita. Janah jenda pe ayat 6, idaramina juma tukuren, e maka itukurna alu duit si ipepulungna, isuanna anggur. Enda ngatakenca man banta, maka lit kap ulih kalak mejingkat. Mejingkat kita, lit ulihna, banci nabung kita, banci kada, sitambahi buatenta bage. Maka perlu kal kita erdahin enda tutus, semangat, janah mengandalkan Tuhan. La cukup hanya tutus saja, la cukup hanya semangat saja, tapi pe mengandalkan Tuhan i bas pendahinta sada persada. Bage pe, ayat 17, ia megegeh janah tutus erdahin mejingkat dingen nggit latih. Jadi, Nggit latih nina ola sitik-sitik mengeluh, sitik-sitik la aku ngasup, sitik-sitik capek bage me kira-kira adi nggeluh, latih kin nge. Maka, ya, kita selaku ndehara, selaku nande, mari dage kita bas ndahiken dahinta, tutus ateta, tulus kita, datangnya dari hati, ola iban-ban kerajinenta, tapi biarlah ketutusenta e rehna i bas pusuh nari, karena segala sesuatu yang datangnya dari hati, itu pasti hasilnya pun lebih baik. Ola asal enggo saja, i bas pendahinta, i bas usahanta. Bage. Jadi ajuk pe kita i jenda, i bas PA Morianta enda, gelahna banci min kita selaku ndehara bersih pusuh i bas dahin, mejingkat kita, bage pe jadi usihen kita nandangi anggota jabu, terutama man anak, ya. Jadi lit jenda aksina erbahan kue, ntah erbahan aksesoris, belajar bagelah, artina kreatiflah i bas masa-masa si genduari enda, banyak hal yang bisa kita lakukan untuk menghasilkan income kita bage. Maka, kita si enggo ibereken Tuhan akal dan pikiran, i bas talenta si ibereken Tuhan man banta, ola sitahan-tahan, tapi sipergunaken, sikembangken talentanta e, gelah banci arah talentanta e pe sidatken hasilna, janah arah hasil sidatken kita pe banci ka tambah buatenta, e makana kita banci pe, i bas kegeluhenta, la kita rusur mengeluh erkiteken kekurangen-kekurangen, tetapi tetap mensyukuri apa yang Tuhan berikan kepada kita. I bas kita erdahin lit i je ketutusen, ada ketulusan, ada semangat, tapi tetap mengandalkan Tuhan, kerna banci kerinana erdalan alu mehuli. Amin.